Salam. Buka, Bang, Pak Bongol, Pak Bongol ni. Pakai buat kopi, Bang, nanti nunggu buko ni, Bang. Puaso kau ni, kan? Gaya ni. Ngomong dari mano kau ni? Biaso, ngabuburit. Hah? Ayo, Bang, adun dulu, Bang. Jadi wong tu slow bae dak puaso. Ah, kau dengar, Ate. Tak usah nak ngeroroi gawe urang. Badan sengkok lagi tak kompak. Mulut nak begonyel, burit nak tebirak. Kau ladas dengan dunio ni, ah. Mencak uji tolip itu, becak beruk dinjuk mainan. Kau ingat pepatah, ah? Rebung dak boleh jauh dari bongkot. Jauh dikit dari bongkot, dientak babi. Itulah wejangan dari aku tadi, At. Semoga di bulan puaso ini kita banyak-banyak dapat. Oh, iya. Kasih, ya. Iya. Ui, katik dah, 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 dah. Aku nak puaso. Wah, cek. Makan. Makasih, Bang.